Саха АССР үтүөлээх тренера Василий Михайлов ох саа төрүт спортун Горнай улууһугар сайыннарбыт сүҥкэн өҥөлөөх. Василий Антонович таптыыр дьыалатыгар утумнаахтык ылсан, Сахабыт сирин бастакы тренерин, аатын сүкпүт Павел Стасовтыын бу спорт көрүҥэ республикаҕа киэҥник тарханарыгар олук уурсубут дьоннортон биирдэстэринэн буолар. Дьарыкпыт кыралаан хагалан барда. Онно буолан ол хаҕана Николай Петрович Сидоров улуус дьаһалтатын баһылыгын холбуйааччы этэ. Кини эмиэ подключискынан уонна федерацияны халайар этэ. Быһаччы Горнай улууһун оҕолоро Россияҕа бараннар хамаанданан бастаатылар. Олтон ол ити Кривошапкин, Антонов уонна Татаринов буоланнар өссө Россия сборнайыгар киирэннэр Европа таһымыгар кытта киирэн күрэхтэстилэр. Онтон ыла дьаһаҕаланан дьэ ити атын улуус эмиэ тренердара хаба тардан ыланнар, кыра-кыратык эмиэ дьэ майалар, хаҥаластар, итинник хагаланан дьэ бу охпут салгыы хайдан киирэн бар. Күрэхтэһилэр тэрийэр буолбуппут, онно кэлэр буолтара, онньо гынан дьэ салгыы биһи бу охпут көрүҥэ бу хака иһигэр химэрийбэххэ таххыбытыгар бу биһи учууталбыт, тренербит Баһылай Антонович өҥөтө улахан диэн биһи бэлиэтиибин. Улууска Василий Антонович туруорсуутунан 1974 сыллаахтан оччотооҕу Урожай спортивнай уопсастыба иһинэн филиал үлэтин саҕалаабыта. Тахсыылаах үлэ түмүгэ 13 СССР спордун маастарын иитэн таһаарыы. Онтон кыра дьоммун өйдүүбүн, ол кини элбэхтэн күрэхтэһиилэргэ, дьарыктарга сылдьар этэ уонна ол мээнэ дьиэтигэр көстүбэт буолар этэ. Холобура кини уонна бу полевой стрельба тиирин кытары иккиэн бииргэ тураннар дьарыктаналлар этэ. Ону холобура хааннан тааччылар хасар да түөр сылдьаллар да кинилэр киэһэ түөр кэлээччилэр дьарыктана. Ол курдук холобура кини хасар да турдаха кини уже эрдэ оҕустуран барбыт буолааччы, киэһэ эмиэ хойутааччы. Уонна үксүн кини күрэхтэһиилэринэн, сбордарынан сылдьар быһыылаах этэ. Түмү өйдүүрбүнэн. Уонна ол манна туохха Горнайга Бэддистээххэ элбэх оҕо кэлэн дьарыктанар этэ. Интернеккэ кэлэннэр олороллор этэ уонна биһиэхэ дьиэбитигэр эмиэ элбэх оҕо кэлэн ааспыта олорон. Михаттан бу ох туох техническэй спорт көрүҥэ буоллаҕа дебат да. Эн өйдүүгүн дуу били дьиэ күүлэтигэр туруар иин дьэ ох саа били кэлэн хытарын муннарын иһин. Аа оннук ох саа еген ол былыр оннук холобура билигин онтуган барыта били сейфалаайын буолуон наада буолла дии. Билиҥҥи бириэмэ онтон буолла урут оннук буох этэ. Холобура оноҕосторо эгин дьиэ курдук охторо эгин туохха этэ ампаарга эгин дьиэ курдук ити дьиэ аттыгар күүлэҕэ эгин баар буолааччылар турааччылар. Элбэх буолааччы да ардыгар эйиэхэ мэһэйдиир игин буолуо дии. Суох, наһаа оннук элбэх буотах. Туох, ол хакка урут буолла, онук дефицит соҕус буолар. Бэйэлэрин онно оҥостоллор игин этэ охторун. Эти килейдииллэр игин этэ. Эпоксидка игин диэнинэн элбэхтэ тутталлар быһылаах этэ. Мин өйдүүрбүнэн. Сыллата бэрдигэстээх сиригэр-уотугар Василий Михайлов аатынан республикатааҕы турнир ыытыллара үтүө үгэскэ кубулуйда. Манна сүрүн тэрийиитигэр кини иитиллээччилэрэ күүс-көмө буолаллар. Василий Антонович баара буоллар, эдэр көлүөнэ охчуттартан олус астыныа эбитэ буолуо. Улахан оттон мотивация ылаллар. Онуттан сайын хайдах үлэлээбиттэрин, ким хайдах хайаммытын оттон ону билэллэр булаа дии. Лааҕырга сылдьыбыт оҕолор үс уол үчүгэйдик ыттылар. Мин ото хайыҥҥы ол туохтара көмөлөстө дии саныыбын. Чугас дьоннорум эрэнэллэрэ бэйэм эрэлим кыайабын диэн бэйэбэр поддержкалаатым. Онно наһаа долгуйбакка ыппытым. Бэҕэ маннык психологически туттан ылыахха наада үрдүк Уонна с каждым выстрелом ты должен стрелять более уверенно. Ровно эрчилэрбинин курдук командаҕа ыттыбыт. Сүүс сордо хэттэлии, сүүс сордон аҕыстыы диэн хайырытыбыт. Халаайы иккитэ республиканскай турнир ыдабыт Баһылай Антонович Михайлов кириэһигэр уонна ох сааны бүтэрбит Горнай улууһун выпускниктарын бирииһигэр диэн икки улахан республиканскай турнирдаахпыт оҕолорго. Онно быһа холоон 200 участник кэлээччи, кыттааччы кэлээччи. Уонна бу Манчаары кэнтэн Чыпчаал стадионунаммыт хайыҥҥы күрэхтэһиилэр эмиэ ылар буоллубут. Холобур, быйыл чемпионат первенство Саха сирин киэнин ылбыппыт. Икки первенствоны уонна биир чемпионаты. Уонна сылын аайы эмиэ били турнир юбилярдарбыт киэнин ыытабыт, ааттаах тренердарбыт бириистэригэр күрэхтэһии ыытабыт сайыҥҥыны. Маннык күрэхтэһиигэ сылдьан, өйдүүгүн, тренер үлэтэ киэн эйгэлээҕин. Аха. Оруола диэн отто кини бу оҕоҕо кини баҕаны биэрэр этэ. Хөп. Кини бу дьаныардаахтык дьарыктанан ситиһиини уонна хөп. Биһи бары маастар буолбуппут манна дьарыктанаммыт ох сааҕы мантан элбэх маастар үүммүтэ онно бары биһи дьүөрэлэһэн оннук сылдьаммыт эдэр сааспыт барыта манна ааһан бары аҕыһуон мин аҕыһуон үс сыллаахха маастары толорбутум Хэбиэскэ үс маастарын Онтон холобура мин убайым буоллааны 85 сыллаахха. Биһиги Тааттаттан оттон манна элбэх оҕо үөрэммитэ Аржакова Люба, Хатылыка Баанньа, Андросов Петр. А Баһылай Антонович оттон биһигини ол аһаҥа ох сааҕа дьарыгар кэлбиппитигэр эмиэ оннук бу былыргы ити сааларынан эмиэ оннук дьарыктыыр этэ. Аха. Итиннэ мин суолтатын көрөбүн, оттон биһиги эмиэ урут бастаан саҕалыырбытыгар ити билиҥҥи традиционнай ох саа курдук эмиэ уһун синньигэс сааларынан ытар этибит, дьарыктанар этибит. Ол эмиэ онтукпут оттон билигин ити төрүт ох саабыт эмиэ сахалыы ох саабыт диибит, билигин эмиэ итинник уһун, синньигэс уонна сыала суох. Онон оттон майгынныыр. Ол гынан баран мин Баһылай Антоновы туох диэн этэбин вообще кини как спортсмена энтузиаст быһыытынан уонна кини наһаа педагог быһыытынан көрөбүн мин. Онно булана кини биһигини наһаа элбэххэ ииппит эбит. Баһанаатахпына мин булана оскуолаҕа уонна тренинди барар тугум баллаҕана дьылҕам диэххэ сөп Баһылай Антоновтан хаҕаламмыт эбит. Оҕолору кытта тэҥҥэ үлэлииргэ Оннуттан Баһылай Антонович буолан биһигитинэ уопсайынан ити воспитательнай, но трудовой воспитание өттүнэн дьахай улаханнык сүрдүк ииппит. Ону маннык теханыыбын тренер не только ол дьарыгынан эрэ дьарыгыра уохтаах, кини буоллаана творческай буолуохтаах, уонна буоллаана киһини бу бэйэн туоххун сөбүлүүр, бэйэн үлэҕин, бэйэн идэҕин, бэйэн талан ылбыт туоххун сөбүлүүр буолуохтааххын диэн ииппитэ биһигини. Талааннаах энтузиаст тренер биир чаҕылхай хаачыстыбата Сэбиэскэй былаас ыһыллыбытын кэннэ көстүбүтэ. Кини санаатын түһэрбэккэ, илиитин ыһыктыбакка, таптыыр дьыалатыгар бэйэ холборугар тирэнэн, туруоруммут сыалын диэки үлэлэһэн барбыта. Билигин ону биһиги киэн тутта көрөбүт. Дьэ итиннэ тиһэпкэ бэлиэтии көрдүҥ. Ити тоҕуһунус сыллар ортолоругар дойдуга ыһыллыы буолар кэмигэр спорт бары көрүҥнэрэ эмиэ итиннэ оттон мөлтөөн барбыттара. Ол иһигэр эмиэ бу биһи республикабытыгар оҕунан ытыы спорда эмиэ мөлтүүр турукка киирбитэ. Бары улуустарга практически тренердэр барар булланнар, үбүлээһин суох буолан онно тохтоон эрбитэ. Ол бириэмэҕэ Баһылай Антонович манна атын үлэҕэ үлэлии сылдьан Кини ити иһин биир оҕун дьарыгын бэйэтэ бырахпат этэ. Биһи көрөбүт, оттон кини киһи-киһи кэлэн ытар этэ. Ол сылдьан буона биһигини мунньан этэр, эһиэхэ перчатка быраҕабын диир. Ол аата эһиги кэлэн миигин кытта күрэхтэһиҥ диэн. Биһи охпутун онньо гынан биһи кыра-кыратык кэлэммит эмиэ ох ыламмыт ытар буолан барбыппыт. Онньо гынаммыт ол сылдьан этэр эһиги оҕо салгыы хайыннарар буоллаххытына бэйэҕит эбэтэр оҕолоргутун аҕалыҥ, эбэтэр билэр дьонноргутун оҕолоргутун аҕалан манна дьарыктааҥ диир этэ. Василий Антонович ол саҕанааҕы ыччат кэминэн дэгиттэр сайдыылааҕа, араас спорт көрүҥнэрин сэҥээрэрэ, онтон табыллара атах оонньуулара этэ. С Василием Антоновичем я познакомился где-то в 70-х годах, когда мы тренировались под руководством заслуженного тренера республики Санникова Николая Александровича в университете. В 1972 году на спартакиаде народов ЯССР Василий Антонович занял третье место по прыжкам из станга после Санникова и Горохова. Он техничный был, особенно любил прыгать кобах. Ага. И когда вот мы тренировались здесь, в Бердигестяхе, все время Володя, давай попрыгаем, Володя, давай попрыгаем. Всегда кобах прыгали. Но он молодец. А. Маннык ураты талааннаах, таптыыр дьыалатыгар туспа көрүүлээх тренер иитиллээччилэрин дьоҕурдарын таба көрөрө. Ол эмиэ айылҕаттан бэриллибит дьоҕур. Наһаа систиэмэлээхтик үлэлиир тренер этэ. Барыга, барыга оҕолорго, спортсменнарга барыларыгар индивидуальнай былаан оҥорор. Ыйдааҕы былааҥҥын оҥорор, төһө отжимание оҥороргун, төһө, төһө дьарыктанаргын, төһө выстрел оҥороргун барытын суруйан ыытар тэтэрээккэ. Хас биирдии киһиэхэ оннук гынар этэ. Ону бараҥҥын дьэ мин үөрэнэ сылдьаммын онтукабын толоробун. Хайаан да уонна толорбуккун отчуоттуохтааххын. Вот, оннук үчүгэй тренер биһиги Баһылай Антоновыспыт. Муударай ырааҕы көрөр санаатынан кини миигин трудовые резервы диэн тыа сирин ыччаттара ытар күрэхтэһиилэригэр Россияҕа кытыннаран, онно чемпионнаан даҕаны элбэхтик призердаан да турардаахпын. Ол онтон бэйэм кэнники пенсия таххан бараммын Чурапчытааҕы физкультурнай институту үөрэнэммин былырыын бүтэрбитим уонна икки сыл буолла бэйэм төрөөбүт нэһилиэкпэр Солоҕоҥҥо бу традиционнай төрүт ох сааны ытыыга оҕолору дьарыктыы сылдьабын. Онон эмиэ тренерим курдук билигин сааһыран да бараммын тренер аатын ыла сылдьабын. Онтон бу билигин ох саабыт балысханнык үүннэ, сайынна. Онон була билигин традиционнай саа диэн үөдүйдэһэп. Онон бу Манчаары бирииһэ буоларынан, кэлэр Манчаары оттон биһиги Таатта улууһугар буоларынан даҕаны буоллаҕа билигин мин традиционнай оххо диэн күүскэ үлэлии сылдьабын. Хамаандабын, икки хамаанданы туруораттаахпын, ол онно күүскэ үлэлээммин оттон дьоммун-сэргэбин дьарыктыы сылдьабын. Улахан дьоннор, оҕолор. Билигин саныыгын, кини бэйэ холобурунан бу спорт көрүҥэр эдэрдэри угуйбута. Ол силистэнэн салҕанар. Владимир Николаевичтаах, Антоний Николаевичтаах, Зинаида Матвеевна, Бурсов Константин Тимофеевичтаах холобура дьарыктанан хаалан биһигини холор дьарыктаан биһи холобур уже кинилэр преемниктара уже поколение поколение курдук буолан таха. Оннук. Онтон киэн туттабын. Билигин буллаҕына бэйэм СШОР бу бэрдигэстээх республиканскай СШОРга үлэлиибин. Вот. Филиал город Якутск. Күн аайы тохтоло суох күҥҥэ иккилии дьарык өрөбүл субуота күн эмиэ биир дьарык оҥоробут, нэдиэлэҕэ алтата дьарыктанабыт. Ох саабыт, инвентарьбыт, бу щиттарбыт материаллара эйин барыта хаҥа барыта үчүгэй буолан, онтон оҕо бөҕөтө дьарыктана кэлэр. Бары 4-5 тренер группабытыгар отуччалыы оҕолоохпут, отуттан тахалыы оҕолоохпут, ол иһин онтон Горнай ох саата инникилээх. Баһылай Антонович Михайлов олук уурбут суолун батыһан, Горнайдар чыпчаалтан чыпчаалга, үрдүктэн үрдүккэ күөрэччи дабайаллар.